Good evening, viewers. I hope all are doing great. Apni khan sob ke moi short update dibole mon ase. Center of Excellence, Chief Minister Neiphiu Rio unveil Future Ready Hub at Nagaland Tool Room and Training Center. To ami khan la Sir Neiphiu Rio, tai la government la under te, Rio government la under te, etu Nagaland la tool room aro training center khan tu la opor te olop kotha koina ase, update tu enika ase, apni khan sai thakibi. To describing as a playground of possibilities for the youth of Nagaland, Chief Minister Neiphiu Rio inaugurated the Center of Excellence in Industry 4.0, Srujan, at the Nagaland Tool Room and Training Center, NTTC, in Dimapur on Friday. To ami khan la etu Chief Minister Sir Neiphiu Rio, tai etu Nagaland Tool Room aru Training Center ke kiba kurishe, inaugurate kurishe, aru bhal para inaugurate kurishe. Poila para bi etia etu ami khan la tool room aru training center tu bishi bhal hobo, advance hobo, aru student khan bi benefit pabo tate. Further update tu enika ase, the center is aimed at equipping over 500 youth annually. 500 youth annually, 500 youth annually takhan etu accommodate kuribole ase. Bishi bhal khobor ase etu. With advanced technical skill in robotic, artificial intelligence, 3D simulation and smart automation. To alag alag etu category khan te study kuribole ase, takhan aru training pabole ase youth khan, like robotics. Ajikali robotics la demand bishi ase. Apni khan just robotics hikile aru robotics janile apni khan alag alag field te kam kuribo paribo. Artificial intelligence, everywhere AI ase, AI machine khan ajikali use hua ase. Etu la opor te bi hikabole ase. 3D simulation and smart automation opor te hikabole ase. Aro further update ase, etu center tu hoile, it's not just a building or laboratory, it is a testament to Nagaland resolve to embrace the future with confidence, innovation and skill, Rio said, highlighting the state aspiration to participate meaningfully in the fourth industrial revolution. Etu tu just ekta lab bi nohoi, aro ekta ki koile test center bi nohoi, hoile bi etu ekta revolution start hobole ase, etu ekta industrial revolution start hobo karne etu preparation ekta jaga ase. Aro etu innovative aro skill ahibole la ekta aro etu jaga te kam kuribole la ekta platform ase aro place ase. Etu karne moi apni khan sob ke koa ase, apni khan training lobo mon thakile training lobi, NTCC pora, Nagaland Training Tool Room khan pora apni khan lobo paribo. To eneka further update apni khan sai mon thakile channel subscribe kurna bell icon dabai dibi kena request kuri ase.